Kwrwini bagwi ang chini oro tini je program no porichalok khainai Preparatory Committee borokno ang sakha, tini chini Khumulwngo kaisa program meeting songchajak tongmani. Boni bagwi ang manjagwi samani hai phano tini manjagwi mankha, Ishwar Kaitor mwtaini asirwad norok bai tini manai mankha. Tini chini swrwngnaijwkrokni mwsamung chwng kaham khe tini khatung khaja khe je borom chwrairokni borom rwjakmani salo chwng palai mankha, bo o jaga ang uposthit wngwi mankha. Belai khe hambai tini puila o chwng khwnakha chini IAS sir ni bisingtwi TTAADC haikhe chini MP IAS level o mungsa phano phan kwrwi. Phan kwrwini bisingtwi phano tini belai khe kha kuphur bai o 66 tomo chwrairokni sal palaijakmani dino arrange khaiwi kha kuar bai o program no songchamani bisingtwi ang chini puila tinini oro chini MP IAS chini borok gwnang Simon Uchoi no ang belai belai khe hambai ma rwo tei prosongsa ma khaiwi, mano hwnkhe omo hai chini TTAADC o phan kwrwi mungsa phano rang puisa kwrwini bisingtwi phano sakhamungni uansukmani kahamni bisingtwi tini songchawi mankha. Orono sana muchungo chwng tini sanani ma thangmani kok khe omono age rogo chwng chini omo hai Sishu Divos hwnwi chwng hohom doro khe aswk kaham khe chwng palai manmani chwng nukya kho. Twmani hwnkhe saimaya chwng borom rwjakya. Chini chwrai khwnai rokno je Bible porinai porinai tongma jaga rogo phwrwngjak ya wngwi tongo ba sai rwjak ya wngwi tongo. Tini bo chwng oro bachawi tini ma sao. TTAADC ni baire tini bo ang nugwi tongo, nugwi phaikha chini Tentwibari High School, hai khe bai bibhinno government school, ADC ni baire o jara tongnai, state government ni.